Manutupiakan kasusahannya itu kada kawa jua. Lamun marasa di hati, unda manutupiakan kasusahan nyawa dinai. Nah, itu nang tata sudah ada punya sifat katuhanan di hati. Nah, itu. Kadang-kadang urang nang bisi sifat katuhanan di hati ini inya kada marasa. Kada marasa, ditutup, perasaan itu ditutup. Padahal banyak banget sifat katuhanan dalam hati. Tapi inya ditutup, lalu ya kada melihat. Kada kawa, kada kawa, kita kada kawa. Handak mambari duit kada kawa, handak artinya napa, manutupiakan kasusahan kada kawa jua, baik diri kita maupun di luar, karena kita ini hamba dhaif. Wala mautan, ai wala imatatan. Dan kada kawa jua mautan imatatan. Kada kawa mamatii. Nang ngaran urang dhaif kada kawa mamatii. Wala hayatan, ai ihyaan. Kada kawa jua urang kita napa? Mahidupakan. Ai ba'tsan lil amwat. Dan kada kawa pulang mambangkitakan dari kubur. Urang dhaif. Jadi nang penting dibuliki ini bagi kita jua sama-sama lah, jangan sampai bahahirian di rumah lawan dangsanak, lawan madu, itu tadi. Dan jangan merasa di rumah sini nah sorong nang maongkos, jangan, jangan. Jangan sorong nang manapali kakurangannya, sorong nang mamodali, sorong nang mahidupi. Jangan ada perasaan itu. Kita ingatakan kodarnya kita, yaitu hamba nang dhaif. Wala tata'adda tarafa, jangan malimpasi daripada batasnya. Fa idza alimta dzalik, apabila engkau sudah mengetahui sifat kehambaan tadi, sallamta, musti engkau menyerah. Musti engkau, sallamta itu menerima. Sallamta, niscaya engkau menerima. Apabila ikam sudah tahu menerima ikam tah dasar bujur, dasar bujur. Coba umpamalah, mun handak yakin nih, umpamanya duit nitu jar aku nang manariknya kaluar di parut uma adalah di situ. Nah, kada ada. Lalu umpama aku jar ada duit di tangan, kawalah maunjuk tangan itu, coba tangannya tuh dipacul, disuruh unjuk duit lawan bini, kawalah? Kada kawa. Jadi duitnya gin Tuhan. Nang manggarakakan hati Tuhan, manggarakakan tangan Tuhan jua. Lalu kanapa jadi mangaku unda nang maongkosi, unda nang manutupi kakurangan, unda nang mamodali? Di dalam hati ada perasaan, apalagi taucap di muntung. Ya kada unda nih mamodali, ya kada unda nih maongkosi, ya kada unda nih manapariakan karugian nyawa. Bah, lawan muntung-muntung apa, ya Allah, ingat-ingat, ingat-ingat. Sorong lain Tuhan, lain, lain Allah, lain sorong hamba. Wa salimta, dan selamat engkau. Wa tadabbar qaulahu ta'ala, dan hendaklah ikam mamikirakan akan firman Allah di dalam Quran. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Artinya, ma yaftahillahu. Yaftahilah, maknanya anu hanya baris di bawah. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin. Sasuatu yang membuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gasan manusia, min rahmatin, daripada tanda kasih sayangnya. Bukan Tuhan itu Rahman, Tuhan Rahim. Lalu bersifat rahmat, yaitu kasih sayang. Tanda kasih sayangnya, Tuhan membukaakan lawan manusia. Napa tandanya? Menurut tafsir, karizqin wa matharin. Jadi di bawah rahmatin itu karizqin wa matarin. Ini menurut tafsir, bukan menurut terjemah. Seperti rizki dan seperti hujan, Tuhan membukaakan untuk manusia rizki atau hujan. Fala mumsika laha, maka tidak ada seorang pun yang sanggup menahan bagi si rahmat itu. Jadi kalau hujan turun, seorang pun kada kawa handak maampihi lawan hujan tadi. Nah, duit pang lamunnya datang, ikung-ikung kadanya kawa pang handak manahan-nahani. Lamunnya dasar Mikail datang ke rumah urang situ saban hari Jumahat, kada kawa nang lain manangati, nyawa jangan ke rumah situ lagi. Kada kawa mun dasar Mikail nang maanjuri duit tu Mikail, perintah Allah. Kada kawa ditatangati, nang kaya nang urang handak mati tah, kawalah manangati Azrail. Kada kawa. Tagal manusia jahil tadi lalu iri. Napa jar banyak amplop ke rumah inya. Ih, padahal unda sama aja lawan inya ya jadi guru jua. Tapi itu pina ka inya terus ya, padahal unda guru jua. Kenapa jadi ka inya terus, kada kaya unda sabaginya? Maklum itu pang kada ingat di diri. Ma yaftahillahu linnas min rahmatin. Sesuatu yang membuka Allah Ta'ala bagi manusia daripada tanda kasih sayangnya seperti rezeki dan hujan, fala mumsika laha, jawabannya. Hah? Nah, itu. Maka ini jawab ma tadi, tidak ada nang sanggup menahan baginya, bagi rahmat tadi. Ayo ja pian kaya apa aja jalan handak menutup kada kawa tertutup-tutup. Hujan kada kawa ditutupi. Nah, bisa surah. Rezeki pang kada kawa ditutupi jua. Amunnya rahatan urang nitu pas naik daun, kada kawa nang lain nang kain lupa. Kada kawa, jadi kita tu percuma kita bersifat iri. Kan urang iri itu handak manahani nang rezeki urang itu supaya tetap. Urang pahirian kaitunya. Jaka urang nang banyak baelangan ka situ handak tutupnya. Itu sifat urang iri dengki kaitu. Wa ma yumsik, ulang. Kan tadi ma yaftah. Ada di sini wa ma yumsik. Nah, kalau Tuhan manahan, ulang nah. Kalau Tuhan manahan, tentu aja min zalika, wa ma yumsik min zalika. Artinya wa ma yumsik Allah min zalika, min zalika rahmat tadi. Fala mursila lahu min ba'dih. Maka kada ada nang mangirimi lahu bagi si ma tadi, ma yumsik nih. Min ba'dih, min ba'di imsakihi ta'ala. Sesudah Tuhan manahan. Lamun Tuhan tah kada mangirim rezeki lawan urang nitu atawa kada mangirim hujan, maka kada ada nang kawa handak mangiriminya. Kalu anu jar, apang Tuhan jar kada mambari rezeki, unda barang nang mambari manggantiakan Tuhan, kada kawa. Kalu di Sekumpul ja kada turun hujan, unda ja baulah hujan buatan, luput kena. Maksudnya hujan buatan tu handak di Sekumpul taturun nih. Sakalinya ro turunnya di Tokyo situ. Dibawa angin, kada kawa. Jangan handak menuruti Tuhan, jangan. Pantang-pantang ada bisi ilmu teknologi nang harat, lalu ai pina handak manyarupai Tuhan siapa. Kada, jangan, jangan. Kada kawa. Nah, ini dalil bagi apabila rezeki datang kepada orang, kada kawa nang lain manahaninya. Dan apabila Tuhan kada mambarii, nang lain kada kawa nulungi. Habis ya. Lalu masalah ayat ini, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, inggan situ aja lah. Inggan fala mumsika laha, inggan situ aja. Tuqra'u kulla yaumin samana marratin li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Apabila dibaca saban hari Dalapan kali bulik, Allah Ta'ala meluaskan rezeki zahir dan rezeki batin kepada si pembaca nang rutin itu. Jadi mulai isuk nah kita sama-sama beimbai membaca, ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها, diulangi delapan kali. تقرأ كل يوم ثمان مرات لسعة الرزق حسا ومعنى. Dibaca mulai ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. Hinggan situ aja. Hinggan situ aja bulik pulang. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. Delapan kali saban hari rutin maamalakannya, Tuhan meluasakan rezeki nang zahir dan rezeki nang batin. Rezeki batin tu ilmu, minta. Rezeki zahir tu duit, minta. Jadi ini amalan urang nang badagang. Kita balum lagi membaca masalah dagang, kalu rencana setelah selesai kitab ini, kena ada pulang sambungannya, itu ada sambungannya limbah tuntung nang ini, nah, ada sambungannya. Ada sambungannya, yaitu nang di pertama ini, nah, kena nang pertama tu nah. Ini kan wasiat, kalu limbah wasiat kena hanyar nang ilmu nabrosnya itu nah. Limbah tuntung itu insya Allah hanyar kita masalah badagang. Nah, napa nang boleh diperjualbelikan, napa nang kada boleh. Kemudian jual beli nang sahih nang mana, nang fasid nang mana, insya Allah. Karena ada nang bajual beli, nang mendangar lah. Ada nang basasewaan, nah, ada nang bainjaman, ada nang baupah baupah, ada pulang di antaranya nang mendangar nah ini nang sanda basanda. Itu semuanya insya Allah kena kita bicarakan sakadar nang perlu, insya Allah. Jadi kita buliki lagi sekali lah. Siapa membaca saban hari lapan kali bulik rutin, yaitu ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها, niscaya dimudahkan Tuhan rezeki zahir dan rezeki batin. تقرأ كل يوم ثمان مرات لسعة الرزق حسا ومعنى. Habis sudah. وقوله, atau kepada nang tadabbar qaulahu tadi. Dan hendaklah pikirkan pulang firman Allah ini. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Artinya, wallahu a'lam, قل, hai Muhammad, sampaikan. Baca olehmu, اللهم, ya Tuhanku, مالك الملك, yang memiliki kekuasaan. تؤتي الملك من تشاء. أي تعطي. تؤتي maknanya تعطي. Engkau memberi akan pangkat. من تشاء أي من خلقك. Akan orang yang Engkau kehendaki sebahagian dari makhluk Engkau. Jadi sebahagian makhluk Engkau diberi oleh Engkau akan pangkat. Coba pian jaka pangkat jadi bupati, kan sikung aja kalu nang jadi bupati kan di Martapura. Cobaan se-Martapuraan jadi bupati, siapa rakyatnya? Jadi sebahagian aja. Nah, di sinilah kita ingat-ingat bahwasanya pangkat itu Allah ampunnya. Jadi bupati jangan merasa berpangkat. Nah, nanti pulang kah? Lalu si rakyatnya pang pulang termasuk ulun nih. Jangan bahiri, uma bupati tu nyamannya bermotor hitam. Aku bajai aja kada bisi. Biar ngaran si Ijai, tapi kada bisi bajai, jangan bahiri. Mun bupati bemotor, bisi motor jangan bahiri-hiri. Nah, itu. Itu contohnya aja lah. Itu. Ada pang tambahannya pulang. Lamun Tuhan dah nang mambari pangkat jadi bupati. Nah, jangan handak jadi bupati dengan jalan manapal lawan DPR. Sedang aja kapadasnya tah. Munnya kurang lombok ditambahi pulang. Kada ulun ni menyampaiakan banar. Menyampaiakan jangan batatapalan, jangan. Nya siapa nang diangkat Tuhan itu nang jadi. Jangan lurung handak nang haram-haram tu jangan digawi. Pangkat jangan dicapai dengan lurung tapal dan sogok. Mimman tasya. Ya Allah. Pian jua nang mancabut akan pangkat dari makhluk nang pian handaki mancabutnya. Jadi ada kalu nang babangun guring, haro sakalinya pangumuman ampih. Nah, itu nang mancabut tu Tuhan tu. Jadi jangan malibat-libatakan urang. Ini musti ada ini nih. Ada urang nang taampat nih jar. Jangan. Ingatakan Allah nang mancabut maampihinya. Wa tu'izzu man tasya. Angkau jualah nang mamuliaakan akan urang nang pian kahandaki. Ai bi'itaihi. Bi'itaihi, dengan mandatangakan kemuliaan. Jadi, wa tu'izzu anta man tasya'u min khalqika bi'itaihi. Angkaulah mamuliaakan akan orang nang angkau kahandaki dari makhluk angkau dengan mandatangakan kamuliaan itu. Akan urang nang lain kada kawa mahinaakan. Dasar pian. Aja urang kada dimuliakan Tuhan lah wali, batilanjang sidin. Eh, nyawa jangan apa-apa lah. Jangan manyambati nyawa, jangan Tuhan kena. Han, urang dimuliakan Tuhan. Cobaan lamun Tuhan kada mamuliaakan lawan urang. Lalu basuruban ganal, bajubah, kandal, batasbih, ganal. Ujar urang kampung, pabila mulai gilanya. Inya kan amun Tuhan mahinakan, kaka itu am sudah. Pabila peneng ja mulai, amunnya Tuhan mahinakan. Mun Tuhan mamuliakan batilanjang, taijang ja pakai ja, nyawa katulahan kena. Nah, jadi urang dimuliakan Tuhan lain, urang dihinakan Tuhan lain. Wa tudzillu man tasya, ai binaz'ihi minhu. Dan angkau jua nang mahinaakan urang nang angkau kahandaki daripada makhluk angkau dengan mencabut kemuliaan tadi dari dirinya. Nah, diampihinya, iya am dah. Rananya. Jadi, nang mulia jangan batapak dada, nang hina ampih nih, jangan diampihi nih, jangan basakit hati. Harus kembali kepada Allah semunyaannya. Biyadikal khairu ay biqudratika. Al khairu ay wasyarru. Itu tafsirnya. Biyadika biqudratika. Dengan kakuasaan engkau jualah. Al khairu, kebaikan dan kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir, bahwasanya engkau atas seluruh sesuatu sangat menguasai. Tulijul laila fin nahar. Ay tudkhilul laila fin nahar. Engkau memasukkan malam ke dalam siang. Wa tulijun nahara fil lail, engkau memasukkan siang di dalam malam. Itu kakuasaan Tuhan. Ini hari ini nah siang kalo. Nang malam tadi di mananya? Ada di dalam siang ni, ada malam di dalam siang ni ada. Maninya aja malamnya, ya am kita urang bungul. Bahari pian lah Guru Semen tuh, daripada sidin handak malajari sifat 20, jangan merasa alim muridnya. Ditakuni sidin murid nitu. Ya kaumpama ni napa kalimahnya? Isim. Nah, isim napa? Mufrad. Bujur sudah. Napa tandanya? Anu, tanda isimnya. Nah, kemudian ini napa pulang i'rabnya? Mubtada umpamanya. Napa arti mubtada? Ini misalnya pas sudah. Dalilnya napa di Jurumiyah? Ini. Di Alfiyah pang? Ini. Pas jua sunyaan. Khobarnya mana? Nang ini. Anu, napa arti khobar? Ini. Pas sunyaan sudah. Kada kawa lagi sidin nakuni, pas ujar sidin, bulu katiak nyawa berapa? Jadi ujar murid, ulun katiak kada babulu. Jadi ujar sidin, bulu mata nyawa berapa? Nah, kada tahu ulun jar. Pabilanya murid menyambat kada tahu. Nah lah, kada tahu kalu, kada beilmu kalu, kada beilmu kalu, jahil kalu, jahil kalu. Inggih, inggih. Nah, lamun kada naik kelas, kada salah unda. Itu guru sama unda. Bapadah alim. Hah? Bapadah alim, bulu mata aja kada tahu hitungannya. Tahu bulu nang di bawah nitu. Bisa kami hitungi guru sok. Ai, sasar badikit ja guru Usop. Nya sasar ba anu guguran lah, bujur jua. Aja guru Usop ya. Sama-sama aja. Kalau Tuhan memasukakan siang dalam malam, malam dalam siang. Jadi waktu siang tu malam ada tu di dalamnya. Waktu malam siang tu ada di dalamnya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Ay wa tukhrijul hayya kal insani wat ta'iri minal mayyit ay minan nutfati wal baydh. Dan Engkau mengeluarkan nang hidup seperti manusia dan burung daripada nang mati keluarnya, yaitu dari jadi manusia. Ya kalu, kan kekuasaan Tuhan. Limbah itu pulang burung. Dari mana? Intalu. Intalu tu mati. Nah, di dalamnya harau ada burung hidup. Arti burung tu nang baalar. Itik, burung jua ayam, burung jua nang mintu nah. Burung ngarannya. Wa tukhrijul mayyita minal hayy. Engkau pulang mangaluarakan nang mati. Ya kah? Nang mati, ya tadi napa? Kan nutfah wal baydh. Ya kan? Mangaluarakan nang mati seperti air mani, mati kalu tadi. Seperti intalu, mati kalu. Minal hayy, daripada nang hidup. Manusia kalu nang kaluar air mani. Nang kaluar air mani itu hidup padanya. Hidup nah. Nah itu. Kemudian pulang si intalu kaluar daripada burung, burungnya hidup. Ya kalu? Nah, ya ka itik lah baintalu ya kalu? Lain suaranya. Jadi lamun nang artinya urang salah anu banasib suara ya banar itik baintalu, baundur-undur aja. Kan? Jadi tafsirnya nah. Qul Allahumma ya Rabbi malikal mulki. Ya malikal mulki, ya malikal qudrati. Tu'ti al-mulka, ya kan, ad-darajata man tasya min khalqik, wa tanzi'ul mulka mimman tasya min khalqik, wa tu'izzu man tasya min khalqik bi ita'ihi, wa tudhillu man tasya min khalqik bi naz'ihi minhu. Biyadika bi qudratika al-khairu ay wasyarru. Wa tukhrijul mayyita minal hayy kan nutfah. Wa tukhrijul mayyita kan nutfah wal baydhah minal hayyi kal insani wat ta'ir. Wa tarzuqu man tasya bi ghairi hisab. Nah, ini. Dan Engkau jua nang mambari rezeki hamba nang Engkau kehendaki. Nah, jadi urang nang sugih itu kalu Tuhan nang mambari, jadi nang susah jangan iri dan jangan menutup-nutup jalan rezeki urang. Ini nah lurung rezeki urang, lurung sini jangan ditutup. Dan memang kada kawa nutup jua. Malah ditutup, malah babungkas lurungnya. Nah, pada sakit hati. Iya, nang jar Tuhan, urang nang sakit hati itu karena iri, matinya, mati umurnya habis dah. Tuhan mengatakan, "Qul mutu bi ghaizikum." Matinya itu karena penyebabnya karena sarik. Rahatan sarik lawan urang, pagat jantungnya. Qul mutu bi ghaizikum. Jadi urang pahirian, urang pamarah, matinya itu sedang marah datang, di situ matinya. Nah, mati marah, baguslah. Husnul khotimah lah. Nih, kan. Jadi, wa tarzuqu anta man tasya min khalqik bi ghairi hisab, ay rizqan wasi'an. Maknanya bi ghairi hisab, ay rizqan wasi'an. Nah, lalu itu sudah maknanya kaya itu. Hasilnya kita jangan mahiri, ya kalo? Nah, itu. Dan apabila kita bapangkat atau sugih, jangan batapak dada, ingatakan Tuhan nang mambari itu. Apabila kita misalnya asalnya bapangkat lalu kada lagi, jangan sakit hati. Asalnya sugih lalu susah, jangan sakit hati. Dan jangan mahiri lawan di urang nang bapangkat nang sugih nintu. Nah, kemudian faedah daripada ayat ini, man shalla 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qara'a qulillahumma malikal mulki ila bi ghairi hisab, damat lahun ni'amu wa wuqiya syarrad zalimin. Barang siapa membaca sholawat lawan Nabi sakali, kemudian membaca akan qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir, tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Rutin membaca maamalakannya saban hari. Pertama salawat sakali, limbah itu ayat nang dua ini sakali, kan dua ayat dulu. Inggan innaka ala kulli syai'in qadir, ayat. Tulijul pulang sampai hisab seayat, ya kalo dua. Pokoknya salawat dulu sakali, hanyar baca qulillahumma sampai hisab. Niscaya damat lahun ni'am. Dikekalakan Tuhan segala nikmat, nikmatnya bagi orang itu. Wa wuqiya, dan ia dipalihara Allah, syarrad zalimin, akan kajahatan urang-urang nang jahat. Tadi kan pintu rezeki supaya ilmu, supaya baduit. Ada nang ini pulang supaya rezekinya tadi, ilmunya jangan hilang. Lawan urang nang hiri-hiri itu kada sampai kajahatannya. Nah, jadi dua sudah dapat amalan, tinggal lagi pian bayar berapa. Ini nukar teras, pian ini nukar teras, bayarnya balum. Wal hadara kullal hadari. Nah, lihat dulu tuh. Waspadalah. Waspadalah. Itu memang maknanya wal hadar kullal hadar itu waspadalah, waspadalah. Minal kadzibi, daripada badusta. Nah, ini kalau wahini zamannya zaman gosip. Wahini nang tuha, nang anum, nang babini, nang bujang gosip bilang dah. Jadi ujar ulun lawan babinian di rumah, wahini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Ulun sudah open cincin. Ujar tuh, lawan siapa? Bunyinya lawan urang kota. Siapa pulang ikam ini, anu banyak aja di kampung. Bunyinya lawan artis. Bah, ikam ni mun artis tu kada cocok wan guru, lain gawian. Artis mancung hidung. Bunyinya. Nah, kalau ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya guru dah cagar beranak. Guru pada kena beranak. Zaman bunyinya gosip, zaman katuju manggaduhi urang. Matinya ari Ahad tadi sudah, Julak, awas babinian jangan gaduhi urang lah. Pabila manggaduhi urang matinya kafir. Ada kisah dalam kitab dibacaakan hari Ahad tadi urang Jadi tukang bank bilal 40 tahun, sakali mati, parak kawan mati, ambilakan Quran. Diambilakan Quran oleh dangsanak. Sakalinya pas menerima Quran, saksikanlah bahwa aku jar lepas dari Quran ini dan aku sekarang menjadi Nasrani. Lalu mati, mati kafir. Diganti pangkat menjadi bilal, adingnya pulang. 30 tahun pulang nang ading, nang tadi 40 tahun. 40 tahun diganti pang oleh ading 30 tahun, handak mati kaya itu pulang, mati kafir pulang. Padahal nang kaka tadi nah 40 tahun jadi bilal, nang ading 30 tahun gantiannya. Sama ikhlas, artinya kada bagaji. Bilalnya bilal nang sugih kada bagaji. Nyata matinya kafir. Padahal ikhlas. Lalu timbul ading nang katiga. Nang ini nang tulak haji, tawaf. Imbah itu lalu batingkup di Baitullah tangan, lalu berdoa, "Ya Allah, matiakan ulun Islam, matiakan Islam, matiakan Islam." Lalu ada ulama nang tawaf tu mendangar, saban kalian pun bakuliling doanya jar itu, lalu tuntung. Takuni sidin, "Inang, napa ikam doa jadi sabuting nitu aja, kada kapingin napa-napa kah? Jadi badoa mati Islam aja." Bah, ulun asa supan aja pang, ini bakisah nih. Tagal pian pang batakun ulun kisah, iya kisah nang tadi. Jadi ujar nang guru tadi, "Napa garang gawian dangsanak ikam nitu salain daripada jadi tukang bilal nih, napa garang?" Iya, sakalinya katuju manggaduhi hal ehwal urang nah. Atau hal ehwal urang. Jadi jar ulun babinian hari Ahad tadi, hari ini lalakian nah, jangan manggaduh hal ehwal urang, kena matinya kafir. Ada nih pulang, jangan badusta. Iya, nang tadi, nang kada bujur tah. Ih, bunyinya jar bini guru batianan, bunyinya datang di mana? Mun kada sumbahyang tu batianan lah. Am kalu wahini bah. Ngalih banar wahini. Fa innal kadziba mal'unun. Karena urang nang badusta itu dikutuk binassil kitab, dengan dalil Quran. Wa man atlaqa lisanahu bi ta'atil kadzibi saqatat adalatuhu wa ruddat maqalatuhu wa nuqisa miqdaruhu wa kudzibat akhbaruhu wazdarahun nasu wa hana baina sa'iril ajnas. Dan siapa-siapa yang membebaskan ia akan lidahnya dengan memperbuat dusta, niscaya gugurlah sifat keadilan di dirinya, dan ditolaklah segala kata-katanya, dan dikurangi kemuliaannya, dan didustakan urang segala berita nang datang di muntungnya walaupun bujur. Urang kada percaya lagi. Wazdarahun nas, dan menghinakan akan dia oleh urang. Wahana baina sa'iril ajnas. Inya sendiri pun merasa hina jua apabila bakarubut urang. Fal hadara minal kadzibi bil kulliyah. Maka waspadalah engkau daripada badusta cara apapun. Wajtanib ma yujibun nuqsana wal qaliyah. Jauhkan diri engkau bersifat dengan yang menyebabkan kurangnya derajat engkau, wal qaliyah, dan nang kada menjadi faedah. La tata'atahu jiddan. Janganlah engkau memperbuat akan dusta itu jiddan, besinghaja, wala hazlan, dan bergaya-gaya. Wala yaqazatan, janganlah badusta di waktu bangun, wala manaman, jangan badusta mangesahakan nang waktu guring. Maksudnya, kita kan ya kaumpama bapander kan waktu bangun. Jangan pander itu dusta. Atau kita bamimpi. Nah, jangan badusta jua. Ya kan nang kada bamimpi-mimpi, tabapada unda bamimpi ja badapat guru. Padahal kada, badusta kalu ngarannya. Nah, jadi itu maksud manaman. Kalu yaqazatan itu nang bukan mengisahkan mimpi. Pokoknya jangan badusta tuh. Bi an taqula, nah ini taswir bagi manaman. Bi ini taswir bagi manaman. Bi an taqula ra'aitu kada, padahal walam tarahu. Aku bemimpi anu, padahal kada. Fafil hadis, di dalam hadis disebut, man kadzaba ala ainihi bima lam tarahu kullifa an yu'qada baina sya'irataini min narin. Wa man istama'a ila hadits qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunaihi anuqu wa huwa anuqu. Ngan situ tak anuqu, ngan situ hadisnya. Barang siapa berdusta atas nang dilihat matanya dengan nang kada dilihat. Artinya bepadah bemimpi anu padahal kada. Niscaya akan dipaksa maikat antara dua rambut dari api. Kada kawanya maikat api, diikat dimapa? Kada kawa mengikuti rambutnya gin, kada kawa sebab api pang. Disiksa terus-terusan gitu. Artinya, barang siapa mandangarakan kepada pembicaraan urang, sedangkan urang kada katuju pembicaraan itu didangarinya. Nah, ini nang katuju memasang talinganya, menguping. Urang kan bapapanderan, lalu mendangar. Tapi wahini pian tahu lah, kita wahini nah badiam aja tah disorot urang. Nang wahini zaman fitnah ini badiam tah kita disorot urang, apalagi bagarak. Baranai kada ada baapa-apa, ya tadi sorot urang, apalagi baulah rumah, maginnya bunyinya, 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 macam-macam. Nang urang baranai aja nah sudah macam-macam untuk urang, apalagi urang bagarak. Ini memang zaman fitnah sudah. Jadi nang penting macam apa? Nang penting kita ini maampuni urang, mamaafi urang, jangan manyariki lawan urang. Ya kalo, mendoakan mudah-mudahan berataan selamat, itu aja nang penting udah. Nang penting mintu aja sudah. Emang sama zamannya itu, zaman nang bunyinya nih. Barang siapa katuju mandangarakan berita nang urang kada katuju didangar berita nitu. Ya kalo? Hah? Niscaya diluruk di dalam dua talinganya al-anuqu. Napa makna anuq? Wa huwa rasasul mudzab. Timah nang dihancur daripada api. Jadi janganlah katuju handak manguping-nguping nang urang kada katuju didangari pander. Misalnya pian dah bapanderan, napa kan pian pander? Anu kada katuju didangar urang. Ya kan model rapat tertutup kah modelnya dah. Nah, kada boleh nang lain tu handak umpat mandangarakan. Mengapa? Maka mah mandangarakan tu handak di anu pulang, handak diberitakan pulang kah sampai kaya ka Jibril-Jibril tahu. Handak jangan memperhatikan kesupanan urang, keaiban urang. Nah, kena handak mamander ka itu kemari pulang, jangan kaya itu, jangan. Nah, ini bahayanya, nah, kada gampang. Kena dituangi di dua talinganya akan apa, kena timah nang hancur. Al-hadisa. Wala tukhbir anil kadzabin. Nah, dan janganlah engkau menyambung berita nang dusta. Ini sudah tahu aja ini dusta, dipanderakan pulang ka lain. Nah, ini ngarannya urang ini mangempet dusta. Fa inna dzalika yunsabu ilaika. Maka kena nang dipadahakan urang pandusta ikam. Padahal ikam ni bunyinya. Nah. Wa ya'udu dzammuhu alaika. Dan kembali kena celaan urang ka ikam. Nang asal tadi tersembunyi, jadi tadi bujur jua. Lamun kita tak mengempet barang, ya kalo, ya kalo, lamunnya barangnya palsu nang ditangkap polisi siapa? Kita, artinya nang ampunnya. Bunyinya. Nah. Wa fi sahih Muslimin qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafa bil mar'i kadziban bi an yuhadditsa bi kulli ma yasma'u. Cukup seseorang itu dusta bahwa ia mamander samunyaan nang didangarnya. Jadi lamun kita mandangar 10 macam, ada dua macam aja nang disampaiakan. Jangan habis lalu. Lamunnya habis lalu, bah itu badusta itu sudah kena ada. Musti labihan kena, kada sabigi huruf dua labihnya. Nya banyak pian habar di luar ni lah, kada cucuk lawan keadaan nang di dalam rumah. Dalam rumah nang kaya ini nah, tapi di luar habar macam-macam. Itu pang tadi bunyinya. Amun maasi pandangan dusta itu mauk kita, mauk kada mayu utaknya, kada mau guring. Bunyinya, bunyinya. Wa fihi dakhil hadis pulang an Umar radhiyallahu anhu, bihasabil mar'i minal kadhibi ayyuhadditsa bikulli ma sami'a. Wa idza aradta misdaqa ma qulta fasma' ma yaquluhun nasu fil majalis. Idza qila lahum qala fulanun kada, fa in kana min ahli sidqi lam tasma' man yat'anu alaihi. Apabila engkau menghendaki kebenaran apa nang bakal disampaikan ke urang, dangari dulu apa pander manusia di majelis. Pabila dikata orang bagi manusia, si anu baucap kaya ini, apa pandangan urang banyak? Pabilanya ujar urang bujur, nah hanyar sampaiakan ka lain. Model nang di majelis ini nang dibaca kitab nah, ya kalo kawa aja kita mamander pulang ka lain, sabab ini bujur. Nah, itu apabila nang dipander tu balum tantu bujurnya, model penderan nang di tanah-tanah nih, nang di tanah-tanah kada usah diasi, apalagi disampaiakan pulang ka urang lain, mamauki urang, pander di tanah, lain pada kitab. Banyak dustanya daripada bujurnya bilang, wayah ini ngalih. Itu pang tadi ulun badiam aja muntung kita kaya disalahkan urang kalau bapander. Zaman ini sudah kaya ini. Fa in kana, apalah, fa in kana min ahli sidqi, lamun bujur jua, lam tasma' man yat'anu alaihi, jangan engkau mendangari urang nang mahinakan atasnya. Nah, jadi apabilanya anu urang tadi pandernya bujur, tapi mahinakan ka urang, jangan didangari. Karena kisahnya ada dudukan, imbah dudukan tu ada nang bapander. Lalu samunyaan pander tu urang percaya, tapi kata-katanya nitu maaibakan ka urang lain. Bari mapa, jangan didangari. Karena apabila kita mendangari, karena kita umpat jua maaibakan urang nitu tadi, gara-gara mendangar pander urang tadi di majelis, jaka majelis tu di tanah tu aja, nang bunyinya-bunyinya tadi. Jangan didangari. Matinya pang banyak dalam rumah aja, kada usah banyak di tanah, macam-macam habar di tanah. Kemudian pulang, lam yuqbal ma qala walau kana shadiqan. Nah itu, wa in kana min ahli kadzib, lamun urang tu dasar pendusta dan kada diterima urang pandernya, walau inya napa bujur, fakhtar li nafsika ayyat tariqaini syi'ta, maka pilih ikam handak mamander-mander kada-kada. Kan sudah tahu aja kalau urang tu bapander di majelis, pandernya tu dusta, lalu urang kada percaya, nah terserah ikam aja. Mun handak maasi nang dusta, terserah aja. Tentu kada mau, ya kalo. Nah, panutupnya nah, panutup daripada tanda nang anu ni, tulisan nang banyak ni, namanya nah, wabil jumlah. Nah, kasimpulannya, faluzumus sumti huwal aula wal ahaqqu ala kulli halin. Maka malazimi badiam, jangan bapander, itulah nang lebih bagus dan lebih benar. Kaya apapun, urang nang pandiam masuk surga. Man somata naja. Siapa pandiam, niscaya selamat. Jadi bebinian ni lah di dapur tu lah. Lamun handak bagawi, bagawi ya, mun handak bapander sakadar parlu ja, lading di mana, lombok parawit di mana, acan di mana, itu aja, jangan nang maranung bunyinya. Bebinian nang di dapur ni, ni, apang bebinian ni kan kemana inya, ka sabuah kada jua, ka sabuah sini kada jua, di dapur aja. Jadi kakawanan di dapur kalo hati-hati, saparlunya aja, lading kadada batakun, kan parlu ni tuh. Ini kada bunyinya. Sambil manyiang iwak tu nah, badangkak bunyinya. Bunyinya, bunyinya. Ini nang di bawah nih kelihatan. Nang di dapur aja nih. Nang di dapur aja nih, nya gaulan nang di dapur aja pang, kada di mana-mana. Dibabanyaki badiam aja, banyaki badiam aja. Nang paling bujur sudah badiam itu. Nah, itu paling bujur sudah. Lalu qala Isa alaihi salam, "Idza kana al-kalamu min fiddatin kana sumtu min dhahabin." Apabila bapander itu seperti perak, maka badiam seperti amas. Lamun pian ke hadapan dulangan, sini perak, sini amas, mandulang napa pian? Dulang duit dulu aja. Nah, urang nang ditakuni perak lawan amas, mesti milih napa? Nah, jadi memilih badiam dari bapander itu pang. Lalu kena ada urang nang badiam, ya. Pinanya nih, ya, Guru Usup ini pendiam, pinanya Guru Usup ada bapikiran, pinanya aja. Lamun kada bapikiran, manusia ini kegilaan, eh. Padahal urang handak maamalakan nang dibaca nih, nang asa katuju pamander nih, sekarang pendiam sudah. Qala syair, yamutul fata min asratin bilisanihi, wa laisa yukhaful mautu min asratir rijli. Salah. Abu Jureh. Yamutul fata min asratin bilisani. Matilah seorang pemuda disebabkan tasalah pandernya. Dan tiada ditakuti kematiannya karena tasalah batisnya. Lamun batis tasalah artinya talingsir. Lamun kita tatalingsir, jarang mati. Lamun tasalah pander, rajin dibunuh urang. Mun tasalah pender, pian nang dipender itu urang nang katuju nang kibang balakok. Dasar bamatian. Tapi lamun talingsir aja, apalagi di atas tilam, itu lain pulang matinya aja. Guru Usup, Guru Usup kan pinanya, pina anu manandang lawan nang ligar. Fa'asratuhu fil qauli tudhibu ra'sahu. Maka tasalah si pemuda pada bapander bisa mahilangakan kepala. Nah, kepala bisa hilang, artinya tasalah pender, tatak urang bulu. Hilang am kepala. Eta. Wa asratuhu bir rijli, adapun kesalahan disebabkan batis telingsir, tubra ala muhli, bisa disembuhakan walaupun lawas. Ulun tepelecok 2 bulan baik. Tapi lamun ulun salah pender, bisa kada bakapala lagi. Wa qala akharu, jadi bebinian tadi lah di dapur tadi lah, oh, bebinian seperlunya aja. Nang penting di dapur tuh senyum, tenang. Apalagi lawan madu, senyum. Lamun madu diramuti, kada dapat manisnya. Nah, kada payu, Bang. Bunyinya. Nah, payu. Wa qala akharu, ada pulang nang lain. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu, la yaldaghannaka innahu thu'banu. Kam fil maqabiri min qatilil lisani, kanat tahabu liqa'ahu syaj'anu. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu. Jagalah perkataan engkau, hai manusia. La yaldaghannaka, jangan ia menyakiti akan engkau. Innahu, bahwasanya kata-kata engkau itu, thu'banu, seperti ular nang bawisa. Kam fil maqabiri min qatili lisani. Banyak urang nang dikubur karena dibunuh kata-katanya sendiri. Kanat tahabu liqa'ahu syaj'anu, adalah takut urang-urang nang wani-wani akan manamui kamatian lidah tadi. Liqa'ahu liqa'a qatil bisababil lisan. Tahabu, takutan, asyaj'anu, urang wani, liqa'ahu liqa'a qatil bisababil lisan. Artinya, banyaklah urang nang dikubur matinya karena dibunuh kata-katanya sendiri. Padahal urang nang wani-wani takutan banar dibunuh urang gara-gara salah pander. Wa qala akharu, innal lisana saghirun jirmuhu, wa lahu jurmun kabirun kama qad ja'a fil musuli. Innal lisana, bahwasanya lidah itu halus bentuknya, tapi baginya dosanya ganal banar. Misalnya aja, kalau urang udah memakai lidah mengatakan, misalnya ujar urang hiris kuku hukumnya sunat, unda biar sunat aja. Nah, kata-kata unda biar sunat itu nah menjadi murtad. Jadi bahayanya kata-kata ganal banget. Halus aja bendanya, bahayanya ganal. Kama qad jaa fil musuli, sebagaimana datang di dalam kata-kata hikmah. Fakam nadimtu ala ma kuntu qultu bihi, maka aku sendiri banyak menyesal atas nang aku lontarkan dari kata-kataku sendiri. Wa ma nadimtu ala ma lam akun aqulu, dan aku kada menyesal atas sesuatu nang kada aku bicarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nang kita sampaiakan biasanya berbahaya. Nang kita diamakan aja itu kada berbahaya. Wa fil hadis, wa hal yakubban nasa fin nari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Wa hal yakubban nasa, wa hal yudkhila. Nah, ini tidak ada memasukkan akan manusia ke dalam neraka jahanam badahulu muha mereka itu illa melainkan hasaidu kasalahan alsinatihim, pembicaraan mereka itu. Banyak urang masuk neraka badahulu muka karena gara-gara salah pander. Wa kana Siddiq, adapun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, yada'u hajaran fi fihi yamna'uhul kalama wa yaqulu, hadha alladhi awradani fil mawarid, yushiru ila lisani. Mahantar Abu Bakar Siddiq akan batu di muntung sidin supaya jangan bapander. Kamudian lalu sidin bapander, bermula lidah inilah nang mandatangakan ia akan diaku di dalam kebinasaan. Sidin maisyaratakan dan kepada lidah sidin nang menyebabkan kebinasaan ini. Tapi muntung sidin diandak sidin batu supaya jangan bapander. Walamma qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fulanun qutila syahidan hani'an lahu bil jannah, au kama qil. Ada urang bapander di hadapan Nabi, si anu pun mati syahid, untung mendusur masuk surga. Lalu Nabi menjawab, qala Rasulullah, lidzalikal qail, ma yudrik la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni wa yabkhalu bima la yughni. Ujar seumur hidupnya bapander satu kata nang kada bapaedah, atawa inya pernah urang bahil ini, urang pamalar, urang nang basedekah kada sesuai lawan kasugihannya. Maktubun ala babil jannah anti haramun ala kulli bakhil. Ditulis di muka pintu nah anu surga, anti haramun ala kulli bakhil. Surga, engkau tidak diperbolehkan dimasuki orang-orang yang pemalar, orang pelit, orang hengkeng. Wa fil hadis sahih alladzi qila lahu innahu qaidatun min qawaidil Islam, bahwa ini adalah kaidah daripada kaidah agama Islam. Napa hadisnya? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah, kasampurnaan Islam siapapun yaitu tidak lagi mangata atau mengerja atau memikirkan yang tidak ada berfaedah. Jadi jangan berpikir nang kada bafaedah, jangan berkata nang kada bafaedah, jangan begawi nang kada bafaedah. Nang dipikirakan itu sebelum kita berkata dan bekerja, apa faedahnya? Itu tah. Lamun ada faedahnya, laksanakan, lamun kada, kada usah. Tapi lamun urang tah bapikir nang bafaedah, insya Allah banyak mundur dari majunya. Karena kalau maju banyak rugi daripada untungnya. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah, ini kita ingat lawan Guru Seman. Guru Seman mulai handak tulak ka Makkah bahari, lalu dipasani oleh Tuan Guru Haji Kasyful Anwar. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Jangan manggawi, jangan bapander nang kada bapaedah. Tulak ai sidin ka Makkah. Kamudian, babarapa puluh surat dari Guru Kasyful Anwar kapada Guru Saman Mulia, waktu Guru Saman Mulia di Makkah. Surat dari Banjar sini kada tatinggal di surat nang banyak nitu. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Lalu Guru Saman maamalakan nasihat nang Guru Kasyful Anwar dari hadis tadi, sahingga musim panas nang liwar di Makkah, manusia barataan pindah ka Taif dan pangajian prai barataan ka Taif karena mancari naung dingin. Guru Saman kada wani, tetap di Makkah haja. Guru sidin nang banama Saifullah Wali pun di Makkah jua. Lalu guru sidin nang datang ka rumah, "Man, nyawa kada umpat ka Taif?" "Kada." Nah, guru sidin datang ini mambawaakan akan teh lawan gula. Jadi banyunya aja lagi di rumah. Lalu Guru Saman mamadahakan lawan ulun, ujar Guru Saman, nang jadi unda kada umpat ka Taif, sebab ka Taif itu mamakai tunggangan. Nah, tunggang itu baupah, upah tu duit. Jadi parasa unda pabila manggunaakan duit nih batunggang, cagar ka Taif sama lawan manunggang abah nang di Martapura nang mangirimi duit. Nah, daripada sidin bapikir tadi, artinya kada bapaedah, ka sana itu mambuang-buang duit haja. Jadi babinian di dapur tu leh, nang bapaedah digawi, nang kada bapaedah kada. Ini bulang bulik, bulang bulik, bulang bulik, bulang bulik, nang apa digawi? Manyusuni piring haja sampat lima kali bulik. Misalnya aja, kada manyambat pang, misalnya aja. Jadi, tang pina di dapur ja bacatang hari. Bulang bulik, bulang bulik, bulang, kenapa? Qariban au ba'idan. Masih seperempat jam lagi lah, pukul 5. Ayo. Wa idza aradta safaran qariban au ba'idan faktumhu wa baqir bihi. Apabila engkau mahandaki balayar, parak kah, jauh kah, faktumhu, jangan bakesah-kesah, basasunyian ja. Wa baqir, dan handaklah tulaknya basungsung, bihi, dengan palayaran tadi. Pertama, lamun handak balayar, jangan banyak nang tahu. Dan waktunya cari nang sungsung. Wa in ittafaqa bil isnain awil khamis fahuwa hasan. Lamunnya kawa mancari tulaknya hari Sanayan atawa hari Kamis, maka itu sangat bagus sekali. Jadi mun kawa Sanayan atau Kamis balayar kah, parak kah palayarannya, jauh kah? Nah, waktunya sungsungi, minta anu, mun kawa jangan banyak nang tahu.